Yub ma tye ka bino, lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, nongo apokapoka me mitte. Nindo 29 me dwe me 5, mwaka 2023. Itye ka tamo ngo ma tye ka timme? Odiko matin watye i One Luo TV kun watye ki welo. Kit ma naka wacako kwede program me Rupiny Tin, kit ma ceng jwini wacako ki ngo ma timme. Today in history, waloko lok kom accident mutimme madit mo involving bac me Gaga, waa ki kunu, wabino waloko lok kom peko ma tye ka timme i Somalia. Ki bene dong ma watye ka tyeko program ma megwa, wawacci i Zombo nyo Paida i West Nile District, dano otimo revenge attack. Ka ma inongo ni family moni kiwaco ni lutinogi okwalo dyel, ngo mutimme lacen lacen, gucito gutugo luwedigi, guwango odi pa dano. Dano 300 ki wiye gipe ki ka ma myero gubed iye. Lutela tye ka yelle matek neno kit ma kityeko kwede lok enoni. Dong mo oo lacen mo tye ka tyeko ne kany wan ki Emma, waloko lok kom accident. Dano tye ka to madwong ma pe larre. Ka ineno mot, kiwaco ni dano 3600 i mwaka mukato ca-ni kwo gutum i lok kom accident. Komedi mo aloko ni romo o wa i 4000 ki wiye. Ngo mo aromo timone me tyeko peko me accident meno? Nino mo adugo lacen, waboko madwong. Iya yom ni angeyo lacen ni watye ki chairman, vice chair i parliament ma bedo i kom ma neno lok kom accident. Meno obedo pire tek ni lacen wadwoko en i wi meca, weko obino bokkiwa lok ma pire tek. Odiko matin, waito mutoka, watye i Oyam North. Lokke kunu tye matek. Onge maber ni nindo 2 me dwe mukato, kwo pa uncle wa, wegiwa, omegiwa, Colonel Charles Engola mac odwogo otum atura ma pe wayubbe iye. Ngo mutimme? Wacito wayiko en, wakano kome ki woro madit i nindo 13. Ento i yub mapatpat mubedo atimme, wan obedo winyo ongwilo me nying kakato ni myero kinen ni kikelo, kiculo bur en-ni. Constitution bene ye, cik waco ni gin en-ni myero kinen ni otum. Dong kombeddi wangeyo ni kwir tye ka bino matek tutwal i dwe me 7, ento kiwacci obwol dong otwiyo. Dano okatti mapatpat ma gimito cung. Ento cung eni tum ki niŋ, wacako ki niŋ, ŋo ma waŋeo iye oweko watamo ni wakel Honorable Tony Ayoo. Calo ladit ma tye tuŋ malo kunu, en oyabbiwa yo, ominiwa neno matut i lok kom kwir ma kilwongo ni by-election i Oyam North. I chair bene atye koma yom, nyo iya yom kombeddi ni atiŋo omera acel, mano, Junior, tye set kany. Aŋiyo ki nyiŋe me Junior, ento en koni tite madwoŋ. Ento wek aye, wek ajol gi set, Honorable Tony ajoli set. It's a maiden appearance on One Luo TV, ki bene bino i studio ma megwa. So, wan iwa yom me joli i One Luo TV. Apwoyo matek, Pat, karacel kede ominna Samuel Engola, kede lwak ducu ame tye aneno kede winyo One Luo TV tin odiko-ni. Nyiŋa Tony Ayoo, abedo member me parliament ame cuŋ i lwak me Kwania, parliament me Uganda. I parliament an abedo the NRM Regional Whip, ame telo onyo coko members me parliament atye i te NRM me neno kop me leyo kop me doŋo lobo i parliament. Tin-ni kan, an abino karacel kede Junior. Me acel, apero wot anyim, atamo iye ni manono ocwal kwena baŋ Junior kede lwak me pacogi, kede jo Uganda luŋ me rwenyo atekawa alyel i Colonel Charles Okello Engola, Mac Odwogo, ame obino to, to alit, kun ya i ciŋ ke acel ame wie ogak. Eka daŋ amanno omito cwal kwenawa me kumo baŋ lwak me Uganda luŋ. Wun iŋeo ni mannono aworo mac i ceŋ abic odiko, dul me Al-Shabab obino otimo ariny i kom kamp a mony me Uganda, ame oweko oneko dano madwoŋ, ripot ame okato. Kede doŋ can okene acalo me Digudu, ame Pat okobo ni mano an abedo alub won kom me Parliamentary Forum on Road Safety, me neno kite aŋo a myero olar kede kwo a jo, pien kop me Digudu twero jukere. Doŋ tinni-ni, an acalo ŋat ame kubo members me parliament a tye NRM, i kare ame orwenyo ominwa Charles Okello Engola Mac Odwogo, amito apwo daŋ jo ducu me tutte me neno ni jo okumo karacel, jo odio cuny jo paco, jo okanyo peko ame otimere calo Colonel onwoŋo obedo ateka, kop me kuc kede doŋo lobo i Laŋo. I yo ŋe yik, i kare a wan otye i yik, an abino abedo acalo awot me paco. Te nwoŋo ni gin i komgi okobo ni Colonel doŋ oto oko. Ento tic pwod tye me atia. Daŋ gin acalo jo me paco, gin rik obino offering lyel i Colonel Okello Engola me tiyo tic me lobo, tiyo tic i mony, otiyo aber, otiyo tic i parliament acalo odoŋo obedo minister, otiyo daŋ aber, en kwo mere otimo, otum oko. Dok gin acalo paco a Colonel, pwod otye kede cuny me tamo ni dikalogi medde tiyo tic pi lwak me Uganda, pi doŋo jo, pi konyo jo. Calo Colonel doŋ pe, gin pwod otye jo. I akina jo a gin otye kede, ote bino miyo atin-gi acel ame obedo Samuel Engola Junior. Acalo dano a pwod romo medde tiyo tic pi konyo lobo, acalo kite a rik pappere tiyo kede. Man en oweko tam ame Junior Engola obino kato calo family oŋeo ni gin pwod omedde tic me konyo jo. Kadi kono obed ni Colonel doŋ oto oko, ŋat okene pwod tye kan a daŋ akwiri, a daŋ atek, a daŋ koŋ otemo tiyo tic me wibye. Doŋ gin o offering ni wot cuŋ acalo member me parliament, wek medde konyo paco. Wan i kare daŋ oneno wunu ni man pe tam aŋo? Pe tam arac. Pien in iŋeo paco mo ni ka cuny me konyo jo tye iye, telo jo tye iye, pe rwenyo, jo okene dok bino gamo amanno. So man i wie wie lwak. Doŋ i kop me cuŋ by-election, bedo gin oŋolo atura, cawa daŋ pe tye. Kede daŋ ka kumo tye kityene, cawa moro kono con, riki jo bedo i kumo, jo sympathizing kede jo ame peko tye botgi, eka ote miyogi support. Ento kono doŋ i kare atin i politics, iŋeo ka ca me yik, dano loko aber, dano ni onwoŋo obedo dano atek, okonyowa, otamo ni wan obino cuŋ kede paco ni karacel, pe obino wekowu, wun bedo i tek cuny wan otye. Ento tek oloko ŋeo tuno kaca, te kobo gin aŋo? Gin okene. Me kobo gin okene. So, mono daŋ wan oŋeo, but okobi kop me lobo bedo kitu. Ok. Doŋ, tinni ni, an atamo ni ominna Junior, pi jo ame yot pe ŋe, en bino kobo me wek in ite ŋeye, pien en pe ecuŋi pien pappere en oto. Ento en te cuŋi me acel, en onwoŋo obedo daŋ atela. Ocuŋ oyam, ŋeo ni kan an acuŋ i gini, peko tye niŋo? Peko tye i kop me yo, gudo, peko tye i kop me yot kom dakatal kede yat, peko tye i kop me kwan, peko tye i kop me pur kede cato jami, pien koŋ en a rik etimo. So, ŋo ame in itiyo acalo amemba me parliament? Pien iŋeo ca moro wan onwoŋo peko, acalo jo a mito cuŋ. Iwoto te cako kobbi jo jami adoŋo, yin pe iwot i parliament acalo NGO nyo acalo yin keni. Ento yin iwot i parliament me neno ni functions kede roles a parliament tye ame tye i constitution. Ame amemba ducu ame cuŋ ame oyero, myero onen ni etio ticcaca. Pien ka jami ni ko me doŋo lobo nyuto ni, me acel myero i supporting policy, government bedo atek. I kop i kom pwonyere, i kop i kom yot kom, i kop i kom pii acil, i kop i kom pur kede cato wil. Me aryo, myero inen ni then i supporting government. Me wek government te nwoŋo cente through budget, pien parliament keken atimo appropriation. Ka omio government cente adwoŋ, eka government te wot tiyo ŋo? Te tiyo gin ca. And then cik, i moko cik normally, pien parliament itself, onwoŋo myero jo ame tye i Uganda luŋ bin bedo i parliament me moko kopgi. Ento onwoŋo ni nwoŋo abedo adwoŋ atek ateka. Doŋ Area moro ni cwalo dano acel me wot representing tamgi kunnu. Ame i moko cik omoko through a process. First Parliamentary Council, eka doŋ te bino, ca doŋ atuno i nyim parliament, nyuto ni yin doŋ inen ni gin ame cik amoko ni akelo kuc i Uganda, akelo ber bedo a lwak, akelo doŋo lobo, kede amiyo jo Uganda bedo kede opportunity me bedo free me tiyo jamigi. Ame naka te dere i cal okobi ni, wun cik ame akobo neno, ka obedo me anti homosexuality, wan pe ocwako gino. Ka obedo cik me lobo, akobi ni wan omito cik me lobowa, lobo obedo twero mere bed ŋo? I ciŋwa. En omio okobi ni kadi parliament amoko cik, myero koŋ idok iwot i consulting jo. Gin oneno cik oniŋo? Man me nyuto ni tic yin obedo me representing jo, yin ibedo ka ŋat atye ŋo? Atye balanced. Ame acalo Junior, an atye convinced kit anene kede ni akonyo jo yam i line no. Ento i line me politics okene, ame dano duru, atimo man kan, atimo man kan. I loka obedo NGO, mano waro pe iye. So en gin omio wan tye kare nono. Yes, apwoyo matek, gin ma tye aye Honorable Tony Ayoo tye ka miyo ni en piŋo ikwanyo nyiŋ Junior Ibolo. Ma bene okato waco ŋo ma tye. I lokke en tye ka waco ni pol kare dano ma gicito gigoyo dur ni abitimo gin ma kuman, kadi ba gin ame latela-nu myero pe otim, weko bedo calo gin ma lawor President Yoweri Museveni owaco, owacci, kare ma en obedo ka yabo kacokke i Kyankwanzi, owacci lutela ma gicito gicikke kun nongo pe giromo tyeko cikkegi, gibedo ki den bot lwak. Ka doŋ gucito bot lwak ma pe giromo culo den, weko lwak kwerogio, ma enni tye gin marac. Ci, atamo ni kit ma Honorable oyabo kwede, waco ni jami ma pire tek myero itim gin ma konyo lobo. Ento wamito bene penye kekenwa, Junior Engola obedo aŋa? You're welcome. Thank you very much. Pwoyo matek. Junior Engola obedo atin namba 2 bot the late Colonel retired Okello Engola Mac Odwogo, ma obedo babana. Wan otye otino abic. Ka obedo nyako, tye i police. An abedo atin namba 2. Namba 3 odonyo i mony. Aryo okene ma odoŋ is, obedo administrators. Kwanna, akwano Uganda kan ducu. P7 akwano i Moreland Paul Wakiso. Ate kwano Senior 4 Bombo SS. Ate kwano mano i mwaka 2003. Ate kwano Aduku SS Senior 6. Kombeddi atye ki Higher National Diploma i Civil Engineering and Building Construction, majorly civil works. Acecekere kop i wi byena. Cakere i cukul ducu, onwoŋo abedo awibye. So, wibye pe awelo iye. P7 onwoŋo abedo head prefect. Okay, head boy. Senior 4 abedo deputy head prefect. Aduku SS onwoŋo abedo head prefect. Adonyo UTC guild president. En mwaka 2010, te cuŋ i by-election me Oyam Town Council. I ticket me UPC, te bedo first male representative me town council to the district council. Onwoŋo obedo by-election, pe, onwoŋo pwod ko creating that area. Pwod ku nominating board. Mano acecekere ŋa an abedo eno. Ka ineno i kare ame ibedo i town council me idonyo iye me acel, ŋo ma wii po ma weko dano bene wigi po i kor tic ma megi? Meno romo konyowa cako boko lok. I kare ma atye i town council, otimo jami mogo apol. Otimo jami apol. Obedo kare ame nwoŋo otye lobbying, obino lobbying pi keto lam within the town council. Mano onwoŋo projects ame onwoŋo oketo kan okene, but Danida onwoŋo okowa oko. So, otemo i teko me neno ni Okello obino bedo tye. Me aryo, onwoŋo i line me yot kom. Apoyo i 2012, we lobbied for upgrading of the health center 4 to a general hospital. Ento pe otiye, pien mano onwoŋo tye within the town council. Gin ame obedo successful is obino keto ka OPD ame romo serving the place during that tenure. Okay. Ka iwoto i kop me pur, ocukuru kor NAADS by the time NAADS onwoŋo pwod tye atic, and I think Otedero benefited. Okay. Honorable Sam. Please. Wek adug koŋ bot Honorable Sam kany, Mister Tony. Yes. Lawor, wabedo ka boko lok ki dano mapat pat, ma kibedo ki waco ni ka ibino kany myero wia pe owil ka penyi. Eni is the voice of the people. Yeah. Ni ka watye ka bolo kwir, in ikato inyuto Junior based on competence, ma bene calo latela kikome itye ka guiding en. Kiwaco latela kikome tuk ki lutino i bute. You mentor, you try to support wek inen ni ŋat acel acel ocito. Ka Junior tye ka waco based on ŋo ma in iwaco ni, kwir me pig waŋ nen calo romo yelo wao. Dano abongwen tye ma waŋgi weŋ otere o, gitye myero cito ka bolo kwir. Nenwu tye kwe? Now, me acel, in iŋeo kannaler ni manono ka opportunity me cuŋ tye kede wot bare i parliament, jo ducu nwoŋo tye amito wot. So, weko i cawa me Colonel oto, omio opportunity me yero doki. Jo ducu abino. An pe atye aneno ni manono Junior foundation me cuŋŋere obedo cuŋo pi pig waŋ. Kite ni en akobbi kede koŋ i acakki ni, ni gibino, acalo, giloko ci giriŋo. No, acalo i family, ame dano odoŋo adoŋa kan ame otio iye tic pi lwak. Itye neno bo? Upbringing ere obedo ame family sacrificing more time, more resources, everything me supporting jo, kede cawagi, kede gufugi, kede tamgi, kede dirogi. Pi neno ni ber bedo a lwak obedo ŋo? Atye. Look at a soldier ame dedicating jami luŋ me serving, tiyo ticcere, and family mere becomes part of tic. So atin dano doŋo kan obedo neno ni, because dano learning from the father. Atin learning baŋ anywallere. Gin ame anywal tio kare kare. Ka in ibedo ame, ibedo kede anywal ame tye atata, ka pe itye bedo careful, in ibedo amano. Bedo amero, bedo ŋo, pe itamo jo. So, first of all, Junior nwoŋo, apart kop pe pig waŋ, en ni kukome odoŋo through neno process ame okonyo kede ŋo? Actually, wek achipping in kiti. Pien itye lok i koma kun atye, wek akonyi. No, but yes. Wek kwan akob mega. Wek otyek briefly, ka waneno ŋo ma tye. So, basing on that, even ame pwod pero kwo a papere oya, onwoŋo obedo awi bie. Yes. Interesting, i manono Junior okobo ni ebino ecuŋ i town council, te UPC. Papere onwoŋo obedo ŋo? NRM. NRM. So papere, late Colonel, was the district chairperson me Oyam district. Junior obedo a youth, councillor. Obedo a young person ame tye council, i council ame papere obedo. But then you would see ni he acts independently, objectively, even questioning his father where he believes jami pe tye, gin pe tye awot aber, nyo even under party mere ko i bat apap, in itye NRM, but gin pe tye kakare. So wan oneno ni onwoŋo myero otim kiti. Ŋat ame doŋ omero yani obedo papere. And he wants to continue medde ŋo? Tiyo tic me politics kede leadership a rik epwonyo oko con. So that's not the question. And he has been at best. Iŋeo jo okene riŋo, jo okene oriŋo rik ocuŋ kuca, ocuŋ kuca, ocuŋ everywhere, eh? Oŋweco ocuŋ Lira, oŋweco ocuŋ Apac, tye oryemo ka kan acuŋ tye iye. Omio jo obino apol. But this is ŋat a yot bedo oko, atera kanu, daŋ remains, daŋ pwod twero. So that is it. Apwoyo matek, waci noŋ break manok, wamato koŋ pii mo ka wadwogo. Ento atamo ni Honorable otyero toŋ gweno kite onwoŋo myero obed kwede. Ka pwod pe iniaŋ, atamo ni that explanation is well deserving. Oye wek wanoŋ ywe manok ka wadwogo wamedde kany, kono wadok cen ka Junior mito medo tamme i lok eni. Apwoyo matek, koŋ wagik keny manok. Apwoyo. Yub ma ibedo ka nenone, lakelli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine, obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, nongo apokapoka me mitte.